Lume sebenzile namhlanje. Sebenzile namhlanje. Yabona lezi aphahla ukuthi manje ndihlambile. Tyhini mhlanje. Tyhini. Gqibile Lume. Hawu uyasebenza yo. Uyasebenza. Ufuna ubhatala malini ke ngo? 80 rand lokhu Lume. We Lume. Impahla lokhu ziyasokolisa. Hayi. Ziyasokolisa impahla xa zihlamba Lume. Tyhini uchaza imali engaka ngokuhlamba impahla. We Lume. Kodwa sasingayenzi thina lonto leyo yozigumbele abazalini kanjalo. Yayilixesha lenu ngoku, lixesha lethu ngoku. Hayi. Lixesha lethu ngoku. Kanjani kangawo ufuna ubhatalo? We Lume. Hayi. Ndifumana nini le mali? Makhawulezisa lo Lume. Hayi. Ipinkiso kanye, ipinkiso Lume. Hayi, ipinkiso nyinyisi into. Singama 2000 alokuthi. Ma 2000 not apha kwam. Abo Lume. Sipho. Imali engaka? We Lume, imali zama 2000. Hayi man, hayi. Hey tata, nami ndihlambile laptop yakho. Bihlambile. Ndibona mama ndifake emanzini. Enesephe ngumgubo. Ifoni yakho isephe emanzini, umtshini wakho ucaba inhloko. Semonekile. Ngibona. Ndifuna undibhatala 50 rand. Ngibona uhlamba ntoni? Ikhombile yameli niba ngumzala izolo. Hayi. Uthini uthini? Umoneke icingweni. Sipho. Onamntana wena. Ndisebenzile tata, nami ndiyasebenza. Uyasebenza Ungqayimbana. Methotha lokho, thotha Lume. Usizile lo thotha Lume, thotha yima Ungqayimbana. Usiziliziwe pha, uthe cela umboleka 10 rand ezintathu. We Lume. Ezintathu? We Lume, ezintathu. Yo, hayi uyandikheza chips kaloku. Hayi Lume, Hayi uyandikheza chips Sipho. Kanjani? Hayi ezintathu. Ndisela ningenanto ngathi mna ni chips. Hayi, anda chips mnawadini. Hayi Lume. Wasigumbe lapha ku? Hayi bo. Tata, bangapha abantwana bakho. Abantwana bam. Nguwe benguqhaga lakhe. Abanye ke banomama baba basecaleni. Unozinzile mama wenu yaqona. Qhaga lakhe ke usesikolweni yamazi. Jonga ke niba ishumi lesihlanu. Abangaka tata, abenza kaloku. Tata, kufanele ubambe ikhuba. Ulime ngabegadini. Abenza kaloku tata. Tata, awuzali yahluhlu. Hayi, awuzali yahluhlu. Awuzali yahluhluza. Yahluhluza Lume. Ungqayimbana ukhula nini Ungqayimbana man? Ukhula nini Ungqayimbana Sipho man? Yakhula Ungqayimbana. Ukhula njani man Ungqayimbana wakho man ngenza into ezingekhoyo? Lume, are you South African? Ndim lo wedini. Badla ngotsho mna African. Kawuthi 56. Kawuthi 56 Lume. Uthini Lume? Gigs. Kawuphinde utsho kamnandi. 50 gigs. Hayi Lume, hayi John vula ikiriva apha kuwe. Hayi. John mana. John. Hayi Lume. Ungqayimbana. Utsho kamnandi futhi. Tata. Ungqayimbana. Tata. Ibeke ivaseline futhi umlomo. Apho ndiyithathe khona. Uyithathe ivaseline Ungqayimbana. Apho ndiyibeke khona. Lume.